Wawa moni mwaswera bwanji. Last week ndinakuwuzani kuti ndikupita ku immigration. Mukumbukira tsiku lija ndinanena kuti ndikapanga renew ma documents yanga. Timapanga renew chaka ndi chaka, work permit komanso visa. Chifukwa umayamba work permit kenaka visa. Ndi work permit amatha kukupasa ya 3 years ndi kuti ukapasidwanso visa ya 3 years. Akupasa work permit ya 2 years ndi kuti ukapasidwanso visa ya 2 years. Zonsezo zimayendera contract yako yomwe uli nayo. Ndifuna ndikambe nkhani zambiri. Chifukwa mautenga ena anthu akumakhala kuti akutolapo chinthu. Chifukwa ambiri timangomva work permit, kuti work permit ndi chani? Work permit ndi chilolezo kwa foreigner kuti agwire ntchito mu dziko la eni. Chifukwa chani mayiko amakhala ndi work permit? Mayiko amakhala ndi work permit chifukwa choti mayiko ambiri amateteza ntchito za eni ake a dzikolo. Ndiye kuti mulembe obwera foreigner wa dziko lina amayenera apatsidwe permit yogwirira ntchito. Ndiye mayiko osiyanasiyana aliso ndi mitundu yosiyanasiyana ya ma work permit. Pali ma work permit ena ovuta kuwapeza, ena amakhala ophwekerako, ena amakhala otsikirako. Zonsezi zimapangidwa review ndi Ministry ya Labor mogwirizana ndi immigration ya dzikolo. Kaya munimvesa? Ndiye muzaona kuti mwachitsanzo anthu amene amapita kukagwira ntchito za kumunda ku Israeli, kaya ku Europe, ku Italy, amakhala kuti Ministry ya Labor yazindikira kuti mdzikomo muli vuto lonena kuti akukanika kupeza anthu ogwira ntchito mdzikomo, oti akagwire ntchito za kumunda, oti akagwire ntchito zosamala anthu. Ndiye amapanga apply kuti apatsidwe mwayi olemba ntchito anthu obwera. Ndi akapatsidwa mwayi umene uja ndi pamene kumabwera ma agency aja okupangani recruit. Ndi amakupangani recruit kuti inuyo mupite kumene kuja mukagwire ntchito. Ndiye muzaona kuti ma agency aja amabwera kaye ndi ma job offer. Inuyo muli ku Malawiko, amakupasa ndi job offer. Inu mudakali ku Malawiko, interview mapanga mudakali ku Malawiko, akupasa ndi job offer ija kuti akutengani. Ndi pamene inu mapita ku embassy ya dziko lija, kapena mapita ku embassy ya dziko lija kukakupangirani apply visa yoti muzipitira kumene kuja. Chifukwa work permit amakhala akupangirani kale. Very important detail. Ndiyonena kuti work permit imakhala yophatikiza ndi kumene mukagwira ntchito. So umatenga work permit weka, ungotenga ndi passport yako kupita ku embassy ena yake, kana ndi passport work permit ndikupita ku dziko la kwanuko ndikagwireko ntchito. Kumakhala kuti ntchito waipeza kale, kuli munthu amene akukufuna kale. Chimodzimodzi ineyo ndikapita ku visa office, muona apapa kuti ndinali ku visa office, amene ali kusogolo kwangako ndi immediate boss wanga, bwana anga nditha kutero. Sindingapite ndekha kukapanga apply visa kuja. Muona kuti abwana angawa andiyitana tichambulisa limodzi. Akatipanga zonse machaina makuyikani nditu andizithuzi zanga ndi information yanga ndi amene wakubweresanso kuzakupangisa visa amakujambula ndiso limodzi. Imene ndiye work permit ndi visa yogwirira ntchito. Then nanena kuti mayiko amakhala ndi makategori osiyanasiyana. Masiku ano mayiko amakhala ndi timati ma special skills visa. Ena amachula kuti high talent visa. Ngati kuchaina kunoko munthu umatha kupasidwa permanent resident card ngati iweyo uli high talent, top talent imeneyo. Ma top talent amenewa amapangidwa so identify ndi dzikolo limanena kuti padakali pano critically tikufuna anthu akuti akutoziwa zakuti ndi abwere kuno. Ndi mapasidwa masalary akulu. Masalary ake amakhala akulu. Kungokhala ndi top talent yomaziwa kuti awawa ndi anthu ofunikira mdziko muno. Ndiye ndikupaseni mwachitsanzo dziko ngati la Iran lija, muzaona kuti ma nuclear program wa dziko la Iran kumene amapanga zawo zopanga enrich uranium chani kumakhala ma foreigners. Ma foreigners ambiri, ma scientists ambiri amakhala ku Russia. Ma Russians amene ajawo amaloledwa ndi dziko lija kulowa kugwira ntchito mene muja, amakhala ndi ma work permit komanso ndi ma special skills, special talent. Ku South Africa so chimodzimodzi kuli ma high skills ameneso amanena kuti ntchito izizi mu South Africa muno tilibe, tifuna ma experts abwera zagwire ntchito zimene zizi. Ndezi makhala ndi ma qualification yake, ambiri amakhala ndi ma PhD, zambiri zimakhala ma scientists, anthu ochepa kwambiri. Ena amakhala ma professor ndi amene amapasidwa ma work permit amenewo ndi ma salary akuluakulu. Ku South Africa ndi ali ndi general visa, general work permit iso. Imeneyi ndi imakhala yophweka, imene anthu ambiri timatenga kuti ngati ine ndifuna ndikagwire ntchito ku South Africa, ndifuna ndisake company ija indipangira apply for a general work permit kutengera ndi ma qualifications yanga. Akandipasa ndikatenga general visa, work visa ndipita.
ndiye kumakhala lower class, ena amati C class, kuchina kuno imachedwa C class, ena amakhala lower class. Ndi amene ndikuwanenaja ukagwira ntchito kumunda, opita ukadani, ma caregivers, maiko amene akusowa anthu oti azikagwira ntchito za caregiver, amakhala ndi ma agents opanga recruit anthu amene aja amakhala ma low class. Chifukwa zimakhala ntchito za manja, komanso ntchito zonena kuti aini ake adzikolo sakuzifuna. Aini ake adzikolo sakufuna kugwira ntchito kumundako yayo. Sikuti ukupikisana ndi aini ake adzikolo, koma aini ake osakuzifuna. Ndiye zimenezo zimaperekedwa kwa anthu obwera maviza ake amakhala otsika. Chifukwa ndikuona ma work permit ake amakhala otsika zimatengera ndi masalary amene ndanenera mucha. Masalary ake amakhala lowaso. Now ndimalize ndikunena kuti yani, kuti makampani ndanena kale kuti ma work permit amachokera ku makampani. Makampani wakuti apereke ma work permit kwa anthu, makampani amene okhala ndi ma license opangira hire ma foreigners. Amayeneranso kukwaniritsa ma payment masalary ovomerezeka ama foreigners. Amayenera kupereka ma social security pension za ma foreigners. Amayenera kupereka misonkho za ma foreigners. Ndi makampani ambiri amaona ngati zimenezi is too much trouble. Pachifukwa ichi makampani ambiri amakonda kulemba ma foreigners koma osapangira mapepala. Mapeza ndi kampani ja ikufuna ikulembeni, ikufunani akufuna ma foreigners koma sakufuna kukupangirani mapepala. Ndiye iwenso ukanena kuti ndili ndi visa yanga, no problem, no papers, no problem, I'll work. Iwa just amadiye okay jabu nakulemba. Ozigwira pene paja illegally. Iwa they don't care chifukwa sakufuna responsibility yoda kupangira ma work permit, azikulipirira misonkho, azikulipirira salary yabo yovomerezeka, safuna zimene zicha. Amafuna cheap labor. Ndi makampani aja ma employer aja amafuna inuyo opanda mapepala akulembeni ntchito. Zimene zizi ku China kunonso zinkachitika. Mwina ndi mwina zimachitikabe. Ma employer ambiri amafuna zilemba anthu oti ndi ma student. Iwe uli student mchoma kukonda kwambiri azikulemba cholinga azikupasa kasalary kochepa. Sungafune ndalama yambiri, sungafune social insurance, sungafune china chilichonse. Nakasiwe student. Therefore uli pa school mangoti bola kadola kakukwanira, bola kadola kakukwanira. Koma school yako ukamaliza, visa yako ya student yatha. Ndio mapita ku company kuchota ndilembeni tu full time mundipangire work permit, mundipangire visa amakuza sili kufuna basi akusiya. Akuthawa kulipira misonkho ija masalary okweraja afuna zingopanga capitalize on ma student amene ali ndi ma visa awo kale. Ndipo malikanena kuti wina lese olemba ma illegal alipirisidwa amangidwa ndio se aja amathamangira kukusiyani. Malo kuti akupangireni mapepala amakusiyani. Mwaona? I hope mwamvesa za ma work permit. Ndine Nesta the Black Teacher. Tilowe live.